En continuación, la lavadora con falla al exprimir, que estábamos reparándole el reloj, la volvimos a poner y sigue sin exprimir. Ya nos adentramos un poco más hacia los platinos y vemos que al platino que le dimos ajuste está falseando. Tiene un falso contacto, viene siendo el cuarto platino de izquierda a derecha, el cual vamos a proceder a cambiarlo, y también le vamos a enseñar cómo soldarlo y cambiarlo. Bueno, aquí lo desarmamos ya. Vamos a cortarle, no completamente, sino un poquito más arriba de la mitad, para que nos dé margen de soldar el otro platino. Cortamos, damos una limpieza, una lijada, y vamos a injertarle otro platino de otro reloj. Estos son los que vamos a cambiar. Vamos a darle una lijada y vamos a emparejarle otro de repuesto. Más o menos vamos a dejar una distancia de 1 centímetro en el empalme y vamos a recortar aquí. Vamos a recortar y quedaría de esta manera. No lo dejamos muy a la orilla porque entonces quedaría muy tenso y quedaría muy duro. Por eso se le da más o menos 1 centímetro. Y aquí en esta parte pues vamos a soldar con el cautín y con soldadura de estaño. De igual manera vamos a darle la misma distancia. Vamos a recortar aquí más o menos. Y vamos a lijar las dos piezas, tanto de los dos lados, de este como de este. Voy a hacer una lija gruesa. De este lado podemos lijarle de ese lado, y del lado de que va a quedar hacia abajo. Se tiene que mirar el cobre para que agarre bien la soldadura. Y de acá le lijamos un poco para que transfiera bien el calor de la soldadura. Ya con el cautín caliente pues derretimos soldadura en esta parte y sobre la parte que va a quedar hacia abajo. Yo los pongo por separado para asegurarme de que la soldadura se distribuya bien. Y en esta parte acomodamos, con el mismo cautín lo podemos acomodar. Podemos poner un poco de soldadura arriba de este para que transfiera mejor el calor. Y lo acomodamos, tiene que estar exactamente en la misma posición que el original. Con ayuda de una punta o algo lo tenemos hasta que se funda bien la soldadura. Vamos a echar un poco más de fundente para que corra. Tratamos de no calentar mucho porque eso puede provocar que se queme el plástico. Ahí sería más o menos. Esperamos a que se enfríe un poco para que no se mueva y soltamos y ya está soldado. De igual manera lo vamos a calibrar de que quede parejito junto con los otros, y de igual manera vamos a soldar este otro. Hacemos el mismo procedimiento con este. Soldamos. Recuerden que está caliente, pero ya con la práctica le va agarrando el rollo. Tiene que estar bien centrado, porque si quedan disparejos o torcidos, choca con el plástico y no baja ni sube.
dejamos enfriar. Y listo. Damos una limpiadita a las dos piezas. Aquí nos queda un poco de soldadura. Limpiarlo. Esto no debe llevar ni aceite, porque hay veces que si le echan a aflojar todo, le echan aceite y eso provoca que se queme también. Vamos a armarlo de igual manera como lo mostramos en el video anterior. Tiene que estar centrado todo para que entre parejo. Esta patita debe estar arriba del platino. Lo aflojamos y lo acomodamos. Este platino es el que activa para que encienda. Tiene que estar bien en la posición correcta de alzar el platino de encendido. Acomodamos, centramos y volvemos a doblar las orillas. Estas orejitas son 3 y ahí quedó. Vamos a probarlo.